FM News. Lokal. Idol Dennis, Kevin. Negeti pagsaganan ti gubernur lokal iti pagudpud Ilocos Norte iti panasangpet kita turista iti reto nga summer season. Kunani Mayor Rapi Benemerito adan iti taritnon dito sa aming beach resort iti pagudpud para palang kadatoy manamnama nga panasangpet ti turista gabuton ng rugin iti panag-bara-bara iti panyampuna. In bagati Mayor nga danto pa iti water activities nga maiwayat iti pagudpod iti sa Balipay nga araken dagitay lokal ken foreign tourist iti probinsya ti Ilocos Norte. Ang runaan nga sikaswen ti munisipyo kadatoy fluctuation ti kuryente gabuta intong summer season gabuta agusar agkap sa kapsat signal iti kuryente sa gabuta kasapulan ti panagatang iti baro nga transformer. Pasatino man kin Mayor Rapi iti atoy nga banag. Talaga nga di sagsaganaan tayo. Actually ako, doon yung Municipal Beach Park, sa sarita tayo di tayo different resorts, and of course, that tayo presidente di resort na tayo, we're just discussing the support itin sa Ganyada with regards to the electrification. Kasi kaputan data iti tungtong amin, iti Ilocos Norte, explanation ti Inek is we're in the tip iti transmission, kumbaga. So, the tendency na fluctuation ti kuryente. So, matatan ti solusyon nga nagsasaritaan di munisipyo with the province and the INEC, we will support them by giving financial support para kada di transformer at ma-maintain di pati electricity na. Kasi normally kami nakit mo peak season dito ako padalas nagbaraw to kasi ado ti agusar ti kuryente ket through kada di transformer nga itulong ta kanya hopefully it will lessen the pinag-brownout na nato. Well, expect na po. We're hoping and sana para makabawi tayo dun sa nagdaan na COVID time. Well, dadadigyan tayo programs na nakapila ako kada to from February, March hanggang April. Events tayo. So, invite kayo po, water sports, different activities. At kung tigas na ito, damot o bradigis tayo turista tayo kung nadadabuyahin na po. So, I invite everyone to visit Pagituda po. Iti bulan Enero adamatan dagiti tayo turista nga napan nagpasyar iti pagudpod agad banag ket manglamnama nga ito mga Marso ken April adun to turista magpasyar iti Ilocos Norte partikular iti pagudpod gabuta man narimanen datoy panapapintas ti Municipal Beach Park iti pagudpod Ilocos Norte. Idol Dennis Gabriel Alipio, Tatak, RMN.